Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke siza apha ke nemeko ke ephuma pha kwisikhulu seqela leZamalek pha eEgypt, apho bafake khona isimangalo bemangelela kusompempe waseRwanda ebephethe la mdlalo wabo ke neKaizer Chiefs pha ngomgqibelo ePeter Mokaba Stadium. Basibekile ke izityholo zenza into yokubana ke babe bavula ke ityala. Masukubalele ezi zityholo ke bazibekayo, bathi ke usompempe ke kangawuphathe kakuhle la mdlalo ke wangomgqibelo weCAF bedlala neKaizer Chiefs. Bathi ke okokuqala ipenalty yabo zangayitshaje kuwiso umdlalo wabo ngaphakathi ebhokisini wathula urefri. Baphinda bathi ke baphikelwe igoal, sebekore igoal lesibini sizathu saloo nto abasazi urefri kangayibali igoal yabo. Baphinde bathi ke kube neyola cards ezininzi ezikhutshwa ngurefri kula match ezikhuphela iplayers ke zeZamalek. Isizathu saloo nto bathi abasazi uba urefri bebhalele phi xa besenza ezo zinto. Bathi ke ngoku njena ngendlela bebatreata ngayo beyiZamalek kula mdlalo akange bayithande, abayazi ba ke isizathu ebesimenza laa nto la refri ke abe ubatreata ngalaa ndlela, abasazi isizathu sakhe uba besisingisele phi. Bathi ke baphakamile ke babheka inkundla zamatyala phaa kwiCAF beyovula ke icase ke bethi mangalela ke la refri okanye lasompempe waseRwanda bephethe la mdlalo. Batsho ke bathi funeka besisifundo into yokubana orefri bayekutyisa ke tim, bayekubethisa ke ezinye tim. Batsho besithi ke bayacela ke bahlaba ikhwelo nalapha kuCAF okubana ke umcimbi we-VAR makazama ukukhawulezisa uCAF, ngoba kuyonakala ebholeni yaseAfrika iitim zawuphulukana nemidlalo kungekho sidingo ngenxa yorefri abenza ke izinto ezingalunganga ke emabaleni. Sisizathu ke esibekwe sisikhulu seZamalek ke sicacisa into yokubana ke bavula ityala phantsi kweemeko ezinje ezenziwe ngurefri xa bebedlala neqela leKaizer Chiefs phaa ePeter Mokaba ePhulukwane. Baphulaphula masingene kanje ke, into yokuqala nje thina siyi-understand apha kukuthi baphikelwe ipenalty, baphikelwe igoal. Masiqale phaa umcimbi wegoal. Xa siza-analyza ke le nto yale goal ke baphulaphula number 2, le goal yabo bathi bemema goal number 2 waphikwa, afuneka si-analyze bengasingujunior Khanye. Sibe uJunior Khanye wayi-professional player. Uyandixaka indlela analyze ngayo mna engathi ngumntu lo zangadlala kwabhola kwa-professional. Uthi yena kuqala uMuguel phaa uziwisile kangaphushwa kakhulu, ududulwe nje kancinci waziwisa. Indixake xa kulapho into yokubana ke apha ebholeni na xa ufuna ukora omnye umntu umsusa ngesandla na usogqivela ukore. Isindibhidi indlela abenza ngayo uJunior Khanye phaa kuDisk TV into yokuba ba-analyze ngoluphi uhlobo, ngoba uthi uziwisile utyhilizwe nje kancinci uMuguel. Into ethetha ukuthi laa player njengoba imsuse ngesandla uMuguel yamenza engomfana omthela kabikho kwibhalansi erayithi yebhola, yona kumele ithathe ibhola engoku ifake emnatheni. Ngomlomo kaJunior Khanye uthi kurayithi akabonanga nto irongo phaa, kodwa thina xa siyijongile isandla seplayer sisashifte uMuguel samdudula wagqiqwa akabi nabhalansi, yathi iplayer yafumana ibhola yayifaka emnatheni. Into ethetha ukuthi kumele kuthiwe lo goal leyo ke igoal. Ize xa bekuthiwa yiKaizer Chiefs ke ekore ngalaa ndlela ngalaa goal, ebezawuthi kwaJunior Khanye lo athi iKaizer Chiefs hayi sisikelemu yenzelelelwe inikwe laa goal ngoba iplayer yeKaizer Chiefs ityhilize umntu, ebezawutsho kwaJunior Khanye lo. So baphulaphula ke ndifuna siyingene encakasana ke le meko, ngoba iitim zaseAfrika ingakumbi iZamalek yaseNorth Africa, i-Egypt, zonke ezaa tim zaphaa kwalawa mazwe aMorocco, Egypt, iTunisia azikamkeli into yokubana ngoku ibhola yaseAfrika ayisakhontrolwa ngabo, sayikhontrolwa yiAfrika yonke. Iitim zaseSouth Africa sezavuka, sezekwazi ukuzilwela eAfrika, abasakwazi ukuyi-understanda kuyamkela loo nto into yokubana ngoku bayabethwa ziitim zaseSouth Africa. Funeke bona qho xa bethe baluza
kube nesizathu sika referee, kube nesizathu sento engavakaliyo, bangafuni ukwamkela into okubana imatch iphele ngo-1-1, ugoalkeeper wabo wenze iphutha ngomzuzu wokugqibela waphuncula ibhola yangena emnatheni. Nantso into meba wathetha ngayo, baqinisa ugoalkeeper wabo, bathethe nayo into okubana iphutha elinje umzuzu wokugqibela ungaziphinda ulenze. Nasi umebe bayenza bona. And okugqibela baphulaphule ii-players zase-South Africa okanye ii-teams zase-South Africa uquka Orlando Pirates, Sundowns, Stellenbosch, Kaizer Chiefs, zonke iitim bezifunda ukudlala iCAF zihlukunyezwe kakhulu eAfrika. Zihlukunyezwa and yesibini indawo kwamanye amazwe kude kuthiwe akuvumelekanga kwa izo games ziteleviswe, benze into yokubana bazihlukumeze emfihlakalweni zingabonwa. Oreferee bebephethe zo match izinto bebezenza ibingabanyala, kodwa South Africa zange iitim zase-South Africa zivule tyala bezibethwa, zibethwe kabuhlungu. Ndingawenzela umzekelo, i-Orlando Pirates ngoku ibethwe yilaa tim kaMukoko, ibethwa ngoku apho kwiCAF. Indlela Orlando Pirates ibihlukumezeke ngayo kwela lizwe, uba bekuthiwa ngoku iZamalek ngeyime ngenyawo yavula icase. Zikhona izinto emele sizithethe singazifihli okubana ke ezi teams zase-North Africa zicinga uba zisakhontrola iAfrika, kanti ngeke zibe saphinde ziyikhontrole iAfrika ebholeni. Kuphelile ngabo ngoku. Ii-teams umzekelo South Africa ngoku ime ngenyawo Afrika iyazigxuthela. Le kaJunior Khanye kona into ke indlela analyze ngayo isisimanga nje, and isisimanga ngumangaliso. Baphulaphula ke ndifuna ke ningene nani ke nitsho into okubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.